Tá mé anseo in Cill Chartha in iardheisceart Dhún na nGall agus ba mhaith liom rud éigin a thaispeáint daoibh. So, an bhfeiceann tú an chloch sin, an chloch mhór sin? Bhuel sin cloch sparra, cloch sparra. Deirtear gur chaith Finn Mac Cumhaill é ó bharr Shliabh Liag. Agus tá, tá mé ag an Mhuileann Coirce Leitir in Cill Chartha anseo agus tá fógra curtha in airde acu, tá sé deas, cloch sparra, sharp pointed rock. Agus raic feirge ar chaith Finn Mac Cumhaill an laoch agus na fiagaí ó mhiotaseolaíocht na hÉireann, an chloch seo ó Shliabh Liag. Bhí meitheal síoga ina gcónaí faoin chloch agus thagadh siad chuig an mhuileann faoi choim na hoíche agus málaí beaga coirce leofa leis an chorca a mheilt. Ní fhacthas iad a dhiaidh ná níor chualas tearmann ionradh an mhuilinn. So, just a nice, nice story. If you're looking to see the stone, you can come to uh, the Leitir Corn Mill in, in Kilcarra and they have a nice uh, old mill there that you can take tours of as well. So just is, is fiú uh, cuairt a thabhairt.